Apha studio sihleli noAbongile Ngqoleka nobhale incwadi ethi Nakhane nalapha eqaqambisa ingxaki yokuxhatshazwa kwabasetyhini kwakunye namahlandenyuka obomi bakhe. Abongile, masikwamkele sibulele ngexesha lakho. Kwincwadi yakho ubalisa ngendlela okhule ngayo, uthi ukhulele kwikhaya eligcina abantwana abaziinkedama emva kokushiywa ngabazali bakho usemncinci kakhulu. Ukwabalisana ngodade wenu owathi wahlukunyezwa ngutata wakho ngokwesondo ze wakhulela umntana onguNakhane. Ufike njani kwisigqibo sokubalisa ibali lakho? Ndingatsho ndithi sisi incwadi le uNakhane ndandiyibhala njengencwadi yokuphalaza imbilini, incwadi yokuphalaza intlungu. And lentlungu endibhala ngayo kuyontlungu engathi yenzeka kumndodwa nakwabanye abantu zizinto ezenzekayo qha abanye abantu baye bangazithethi ke ezi zinto. So ndaqonda mandihlale phansi ndityikitye le ncwadi. Ndiye ndafikelela kanjalo kwisigqibo sokubhala le ncwadi ukuba ndikwazi ukuphalaza imbilini and izinto endibhala ngazo apha izo zinto endingathi izinto ezaziwa ndim ndodwa okanye ezenzeka kuthi sodwa kodwa zizinto ezenzeka kwindawo zonke jikelele ilizwe eli nehlabathi liphela. Udade wenu Abongile akaphelelanga nje ekukhulelweni, wayewosuleleka nayintsholongwane ye-HIV futhi akaphelelanga nalapho wayewahlukunyezwa kwakhona liqabane awayethandana nalo. Ingaba myalezo mni ozama ukuveza kule ncwadi? Kule ncwadi sisi ndizama ukuveza ingxaki nendlela abantu abathi bahlukumezeke ngayo, isikakhulu abantu amanina, ngoba izinto ezininzi ziyenzeka kakhulu. uVictor omnye ubethiwe wasweleka, uVictor nanku umzimba ubhaqiwe endaweni emfuleni ethile, uVictor nanku akazi ukuba kwenzeke ntoni kuyo. Ngoku apha kule ncwadi ndandizama ukudlulisa lo myalezo lo uba zininzi izinto abantu bathi bajongane nazo kodwa nje ziye zingathethwa ngamaxesha amaninzi kuba abantu bayoyika uba umuntu eme athethe inyaniso. Ngoku le ncwadi lena kuqulathwe inyaniso zodwa yikho enye into ekhona kule ncwadi ethi Nakhane. Ezi ziganeko zenzeke phambi kwakho okanye ezinye uvile ngazo, ingaba oko ubomi bakho bukuchaphazele njani and mhlambi nezinto mhlambi nezigqibo zakho wena ngendlela ophila ngazo ubomi bakho? Hayi ezi ziganeko bendisemncinci ukwenzeka kwazi ngoba esi sokusweleka kasisi, usisi usweleke bendisemncinci kakhulu, bendisahlala kweli khaya eli ligcina abantwana abangenabazali kulo ngoku kusweleka kwakhe. Kodwa ke ndayanga ukuthi ndikhula ndabona uba nami ezinye izinto ziyandichaphazela kodwa funeka ndizame ndingavumeli ukuchaphazelwa zizinto kuba abantu abaninzi asebenza ezi zinto abenza ezi zinto ezimbi ngokwapha phandle kubantwini abangamanina ngabantu ababelungile nabo apha kwindawo esihlala kuzo kodwa ngenxa yokuba bajongana neengxaki ezininzi bekhula abakwazi uba bathi bazilungise zonke zithi zibabethe ngokwengqondo ke ngoku abanye babo baphethe sebesenza izinto ezingalunganga. So ndazixelela ke mba andizuyivumela noko ke leyo, mandizame ndiziphe ithuba nditshintshe ubomi ndingathathi yonke into eyenzekayo ndiyifake engqondweni ndicinezeleke ngokwengqondo. Kumaxa amaninzi abantwana abakhule behlukunyezwa abakhule in fact phansi kweziganeko zokuhlukumezeka bakhula benentiyo emandla. Ingaba mhlambi nina uNakhane nimxhobise njani ukuze akhule engumntana oconfident nomntana mhlambi ozixabisileyo nozithandayo? Kukubi umxelela xa uba yonke into eyenzekayo yenzeka and kwangezo njongo zakhe, kuba xa ingayixelelwa kwasekhayeni into ahambe yiva pha ngaphandle iqala apho ingxaki. Xa izofika pha ngaphandle axelelwe ezinye izinto azibona uba akamkelekanga walapha ekhayeni sozamkeleke naphana ngaphandle uzothi usuka agcwale izitratha umntwana ayohlala ezitratweni. Ke ngento enceda ukuhlala naye phantsi axelelwe kakuhle uba kwenzeka oku noku noku njengoba sekwenzekile akonakalanga nto ungomnye wethu wena ngowalapha ekhayeni. Senza kanjalo sisi. Ubundlobongela noxinzelelo lwengqondo nokuhlukunyezwa kwabantu basetyhini yinto ngoku esijongene nayo imihla nezolo kwelizwe loMzantsi Afrika. Ingaba mhlawumbi nina xa nijonge ucinga uba kungaliwa njani lo mkhuba? Lo mkhuba lona ngumkhuba obuhlungu kakhulu sisi kuba apha eminyakeni phantse qho elokonyaka bakhona elaa xesha lifikayo ufike kudityana kuthiwa mayiyeke ukwenziwa lo mkhuba, mawuyeke ukwenziwa lo mkhuba, kodwa lo mkhuba uyaqhubeka wenzeke. Ke ngoku njengoba sowenzeka sithini thina ngaloo nto ngoba siyazama ukuthetha sithi mawungenzeki kodwa uphinde uqhubeke wenzeke. Sizothini ke ngoku thina njengoba sekunjalo? Ngoku funeka ke lapho sihlale phansi khona sizame izisombululo ke ngoku and izisombululo zizophuma kwalapha kuthi ngoba ikwasithi thina abantu abaye benze ezo zinto ezo. So funeka thina siphinde sizame sidibane sicebisana uba makwenzeke into and isisombululo sikwakhona sikwalele kwalapha kuthi sikwasiso kwa esi siqulathwe yile ncwadi ke lena ethi Nakhane eso sisombululo. Abongile masibulele bhuti ngexesha lakho. Abongile Ngqoleka ke lo ngumbhali wencwadi ethi Nakhane noyinzalelwane kwidolophu yaseMount Frere eMpuma Koloni.